Ekkán. Dui lombor or mazé maiyafua tui zai faribi. Tottún mani eén uggwá morotfua loi hójot za foribo. Eén uggwá morotfua loi daktohána za foribo. Eén uggwá morotfua loi zailla farar mazé tor baf de haram goijjé de saidot zai faribi ya. Eén uggwá morotfua loi maiyafua tottún mani hol uggwá ana zobore setta farattún bera nai, gura gara buijjé na ze hol silaiyare bát hábaibolla hol uggwá za fore. Eén uggwá morotfua loi zai faribi. Ze morotfua loi tui maton na, córiyotor mazé jaiz asé. Ze morotfua loi tui mani fuare ari zonnan, hotábattara honnan, fuare hala honnan jaiz asé de. Héndilla uggwá cúndor ekkán morotfua loi za foribo. Cúndor ekkán, andole bafua foribo, andole dadafua foribo, andole nanafua foribo, andole cúndor mou, andole cúndor sasa, andole cúndor boinfu, andole cúndor báifu, andole cúndor mani nati. Héndilla uggwá ekkán híine cádi gorí faribo né de? E héndilla ekkán loi, e sairgán hamor mazé niyom de córot diya, ek lombor forda loi mela foribo, dui lombor mazé e héndilla uggwá cúndor ekkán morotfua loi hójot zai faribi de. Ene Abdus Salam bái ókkole raki no faribi, beci gom bili hoiyére. Córiyotor mazé jaiz nai. Ene fir sáb, ibá añárar fir bái bili hoi fir báire raki no faribi. Ibá añárar fir sáb bili hoi raki no faribi. Ibá añárar moulovi sáb, añárar mottor mazé fonná foriye 10 bosór, en hoi ibá loi raki no faribi, córiyotot haram. Ó musolmanor maiyafua, gom gorí buzgói, sairgán hamor mazé niyom faribi, diyan córot asé. Aijja héndilla musolmanor maiyafuain, sairgán mazé faik faijja morotfua boijjé, bisottún samilla maiyafua boi, fiddiniyan dolan di diyare zor goijjé, setta farar mazé, tolla córiyotor mazé jaiz asé né musolmanor maiyafua? Hono ulumattún fusár loiyón né? Ó samilla musolmanor bái bondú ókkol, tor juwan ziyar de, tor juwan bibire hotte fara dibar ódde no loi. Hotte fara dibar ódde, alim gore dibar ódde, musolmanor fua. Hotte fara alga bera non mazé tuli di dibar ódde, córiyotor mazé jaiz asé né, fusár loiyón né? Ó musolmanor juwan, sake keri maredde musolmanor fua bondú killa sake kerir bisottún tor mani satti goladde, satti golle bout izzot de. Héndilla cúndor uggwá hoinnare bisotte tuli di. E sake keri olare buk kanattún ar diniyan loi sibi dóri házar házar musolmanor maiyafua duredde suke dikir to nei. Kúdar dorbaror mazé ki juab dibi musolmanor maiyafua, Allaye jaiz diye né, Kuranot de hadisot fusár loi saiyón né. Ó samilla musolmanor maiyafua, tui niyori no faribi ya. Allah hoódde, "وقرن في بيوتكن." Allah taala maiyafuainore duniyar mazé banai de bele, góror mazé tákiballa, góror baár gule zai no faribi. Mogor sairgán hamor mazé zai faribi, hoiyé de sairgán hamor mazé ya. E diyan córot asé, sairgán hamor mazé zai faribi, diyan lomborot forda, dui lomboror mazé nizor cúndor ekkán morotfua táka foribo. Aijja héndilla musolmanor maiyafua, duan bisotte musolmanor maiyafua, rasta hásar mazé fira bisotte musolmanor maiyafua, alu kurate moris kurar mazé musolmanor maiyafua, niyori zor goijjé. Ó musolmanor maiyafua, farar mazé din dujja faní foredde, zai zai musolmanor maiyafua. Ó musolmanor maiyafua, sato bái asé, futo bái, halato bái, taluto bái, e góror mazé gom maredde, bistar loi gom maredde. Tor mani faijja manúic bili hoi gom maredde, musolmanor maiyafua, tolla córiyotor mazé jaiz di né, tui hoi faros né? Tarar loge tui hotá hoi faribi né? Kiyamotor bazaror mazé, Kúdar dorbaror mazé ki juab dibi? Ekkena bafse na. Hétolla Allah taalaye Kuran hadis corifor mazé, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadis corifor mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها Ó samilla maiyafuain, hádis córif ibá hoi hótom gorí diyum. Ó samilir fordanocin maa boináin ókkol, hóde maiyafuain jonnot zaibolla sairgán bóle amol gorá foribó, sairgán amol. Hoówan amol bóle de? Sairgán. Maiyafuainottún ek lombor mazé fañs wokto nomazoré woktor fore fora foribó. Dui lombor mazé maiyafuattún mani jonnotor añcthuwan dorozattún ziyán mone hoó yían bái zai faribi, musolmanor maiyafuattún Romzan córifot 30 ruzaré raká foribó. Hoówan iyá? Romzan córifor ruza rakíbi dehá za. Romzan córifor mazé ze honó uggwá maiyafua háiz óiye de óile, ó maiyafua, tui ruza rakí no faribi, nomaz ó fori no faribi. Háizor halotor mazé nomaz foron no mana, ruza dóron no mana. Háizor halotor mazé Kuran Córif foron no mana. Háizor halotor mazé nizor berar loge mil milabon no haram. Mana, e Romzanor ruza tui Romzan Córif zaigói baade oinno maicor mazé zai, ó maiyafua, tottún fañssúa goli giyói né sóuwa goli giyói, e ruza tottún mani hoza dóri diya foribó, nomazoré hoza fora no foribó, ruza hoza fora foribó. Ruza hoza dóri diya foribó, háizor mazé dóri no fardin. Ze honó uggwá maiyafua Romzan Córifor mazé bacca hálas óiye de óile nefas, 40 din foijjonto homor mazé maiyafuattún baza foribó. 40 din baade maiyafua ibá gusól asól goríyaré cúndor gorí nomaz fora foribó. Maiyafua ibáttún 40 dinor bútore Romzan mac giyói de óile ruza rakí no fare de óile, tattú Romzan Córifor ruza zetuwa hoza óiye, etuwa oinno maicor mazé zai hoza dóri diya foribó. Ó musolmanor maiyafua, háizor halot ar de nefasor halotor mazé tottún ruza yó mana, dóron na nomaz ó mana. Ó musolmanor maiyafua, háiz ar de nefasor halotor mazé tottún Kuran Córif foron no mana. Háiz ar de nefasor halotor mazé Kuran Córiforé dóron no mana. Háiz ar de nefasor halotor mazé nizor cúaror loge mil milabon no mana córiyotot. Ó musolmanor maiyafua, ehónor zomana háiz de bon ói giyói, musolmanor farar mazé háiz de uri giyói, háiz nái. 3 mac ar de, 4 mac ar de, 6 mac ar dabai mari mari háizor kún bondo gorí félaiye, musolmanor maiyafuattún háiz uri giyói. Tonglazi ar de lelazi, ngalazi, kaulazi mara loiye musolmanor maiyafuaine kún zari bon ói giyói. Maiyafuain fukkar dóilla fuli giyói, dabai háiyaré, in mani kún zari bon gorí félaiye. Ó musolmanor maiyafua, ze honó uggwá musolmanor maiyafua ar de morotfua nizor bibire dabai mari ar de daba háiyaré, fuzziyan hom óibolla buli duniyar mazé sair zon ar de fañs zon, 10 zon óile in kengori hába, inor dóre, hábaibar dóre, finabar dóre, falaibar dóre ze honó musolmanor maiyafua ar de morotfuaye nosolore bon gorí félaiye, fuzziyanore homai félaiye. Gair koume saá de musolmanor fuzziyan hom óibolla buli, sóinno hom óibolla buli, añára musolmane dabar kat háiba de dabai mari mari ehón fuzziyanore homai félaiye. 5 bosór ar de 6 bosóror matár mazé uggwá fua óiyaré zindigir mazé duwa de tin dabai mari mari bondo gorí félaiye fuzziyanore. Yá to fuzziyanore 3 mac ar de 4 mac dabai mari mari félai der. Kiyamotor bazarot gele fuzziyanine Húdar dorbaror mazé sual goríbo. Allah taala Kuran Córifor mazé formaiye, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Kiyamotor bazarot Húdar dorbaror mazé sual goríbo, "Ó Allah, añára ki guná goijjí, añárar baf maye añárare duniyar mazé aito no de, añárare mari félaiye, feror bútore táki de añárare kotol gorí félaiye." بأي ذنب قتلت, hon gunár zoriya Moula, ó Bari Tala añáráre duniya táito no de, añárar baf maye kotol gorí dile. Aijja insaf yián añára sai buli hoi kiyamotor bazar mazé atteinna boin ókkolore feli di de, zoura boin ókkolore mari mari feli di de. Ujjain ókkol duniyar mazé dabai dabai mari bade feli di de. E boinine kiyamotor bazarot Kúdar dorbaror mazé sual goribo bole, musolmanor maiyafua de morotfua. Hétolla e Romzan Córifor ruza raká foribo, háizor halotot asé ne bazar no faribi. Arekkán hotá yián zani lo, ó musolmanor maiyafua de morotfua, nizor bibi háizot dóile añárar decor mazé furan rosom roi giyói. Agor fura furi ze góror mazé asé, e góror mazé hotá rin aijjó funa zar. Maiyafua bou ziyán góror mazé háizot dóile maiyafuare barainto no de. Maiyafuare gussa de, masó gara salon bar dito no de. Itarare faní goitto no de, nafak óiye buli hoi, torkari goitto no de, bát salon baitto no de. Nizor fuaye maiyafua háiz óiye buli hoi, 5-6 din kamrar mazé roiye, fua hono hame hoito hoito bole dóile. Nizor birir loge mate dóile, nizor birir loge kamrat goli gom mare dóile, baf ma dini zon bot baba utare, baf ma dunu zon mani gucco zagoi. Ki hode bou háiz óiye dóni fua kella kamrat goli hotá hor ói baf ma gucco zagoi. Ó musolmanor fua, bou ziyanottún háizot dóile, bou ziyanor rainná yó hái fare, bou ziyanor doijja yó hái fare, itarar faní bore yó hái fare, itarar moris bore yó hái fare, itarar bát bari dile yó hái fare, fira hora banaile yó hái fare, itarar loge beraiye gofo mari fare, tarar loge beraiye rati yó fare, mogor ham uán gori no fare. Atikka hono uggwá musolmanor fua háiz óiye de maiyafuar loge táki bade milmilap óibo buli Allah mana goijje de, no tákibolla. Allaye Kuran Córifor mazé tarattún dure tákito hoiye, háiz nefas óiye de maiyafuar dure tákito hoiye kella. Háiz ar de nefasor halotor mazé nizor bibir loge milmilap ónan córiyotor mazé haram. Hétolla, ze hono uggwá morotfuaye nizor nofsore kabu gori faijje dóile nizor bibir loge háizor halotor mazé ek kombolor mazé gúm zaiyó faribi, córiyotor mana no. Mogor maiyafuar, ó musolmanor fua, maiyafuar añrur uore át di no faribi, maiyafuar ikká át di no faribi, tolla córiyotor mazé mana, ende táki faribi de. Dahottún mani táki faribi, córiyotot hono mana no. Añárar decor mazé háiz óiye de maiyafuainor gat mazé basi to no de, nafak ói giyói buli hoi bot bora. Añárar decor mazé háiz óiye de gór yiánor mazé maiyafua de bou ziyán háiz óile tamam gór bekkún duwaba. Bafor dinna 20 bosór za furan salar keta iba duiyó doriyar mazé loi zai duwaba. Zedún niki bátor háni asé, ín foijjonto duwaba, musolmanor fua duwa no foribo. Sara baluk duwa no foribo, kombol duwa no foribo, gór duwa no foribo. Maiyafua ziyánor mazé háiz óiye, ziyánor mazé fua biyaiye. Maiyafua ze ze hosuoror mazé kuno gara boijje, ínore dubi dile, zaga yián dubi dile, fak ói zabi goi, tamam gór bekkún duwa no foribo. Keta asé kombol bekkún duwa no foribo. Furan keta ín lama lame gouror ata halor mazé baja no foribo, musolmanor fua iba ere fui bicce niki? Ai hono gojjo keta ín kella furan keta tottor ín dun duk gori kella lama fore de, duwa fore de. Nafak óiye buli hoi añárar decor mazé duwa ba ín duwa no foribo. Etolla mor muhtaram buzurg dosto, maiyafua gusol goille, maiyafuar hosuor dubi dile, maiyafua ze ze zagar mazé boicce de, uijje de asé, ín tin dubi dile fak ói zabi goi. Etolla musolmanor maiyafua Romzan Córifor ze hono uggwá maiyafua 30 ruza rake, Allar nobi rosule formatte jonnotor bele añctú man dorozattún ziyán mone hoó yián bai jonnot zai faribo, alhamdulillah. Tóile hoór óiye diya, ek lombor fañs wokto nomaz, dui lombor mazé Romzanor 30 ruza, sair lombor, tin lombor mazé nizor cúarore etaat gora foribo, wa ata'at ba'la. Nizor cúaror beci beci hédmot gora foribo. Nizor cúaror beci kodor gora foribo. Nizor cúaror hósot diya foribo. Nizor cúaror gaa siri diya foribo. Nizor cúaror góror mazé sórot hába foribo. Nizor cúaror tottún fissá mane mana foribo. Ó maiyafua, tui firo dóijjos. Ó maiyafua, tahajjud foros. Ó maiyafua, fañs wokto nomaz foros. Talim foros. Mosulator hálkat zos. Mogor tui maiyafua ye tor berafuare góror mazé gouror dóilla ana no goros. Góror mazé tor berafuare mani tui hono hotá no fúnos, tor bera tor sáikkar mazé uggúa sóol soreiya guruf. Tor sáikkar mazé tor bera ziba ziba guru soreiya guruf bili taros. Ó musolmanor fua, zedún ebadot goribi gorgói, tor bera naformani goijjós de óile, tor bera hédmot no goros de óile, fit dóille dorgói, no boliya ruza rakíle rakgói. Ó musolmanor maiyafua, tahajjud foille forgói. Jonnot zaibar hotá guli mar, jonnotor kúcbu foijjonto no faibiya. Hádis corifor mazé Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, maiyafuainor bele jonnot, nizor berar bele théngor tole, fuainor jonnot, nizor bafmar bele théngor tole. Ó zamiya, fordanocin ma boinor uttoi, tuáñrar bera ziba ziba tuáñralla boro mufti sáb, tuáñralla boro muhaddis sáb, tuáñralla boro fir sáb, tuáñrattún fir dóra no foribo, tor berar théngan tol loi añáre no feinna. Tor berare kodor gorgói, bála bála hába goi, hédmot gorgói, hoó suwar mani dile goi. Tor berare mani tui zeddúr fare heddúr dillan mannan kúci rakgóiya. Allaye tore jonnot dibo, tor berar dilore tui naformani gori fissá borator mazé baes óile Allar kosom gomot di jonnot no faibiya. Etolla musolmanor maiyafua nizor cuaror beci beci hédmot gora foribo, nizor cuaror etaat gora foribo. Hozorote Bibi Fatima rodiyallahu taala anha, Allar nobi rosulor beci kolizar tukra ador muhabbotor sinoniya. Ze Bibi Fatima jonnotor tamam maiyafuainor sordar duniya. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu ratiya nitte. Bistorar mazé nitte de. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu ye sinar uottún bele, nizor bibir bele sinar uottún attanore tuli diye. Ratiya gumor mazé sinar uottún zettót attan tuli diye, Hozorote Bibi Fatima rodiyallahu taala anha ye attan bele hoi no fare fán, aste gori loiyare lamar mazé raikké. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu beci mani guccá ói giyói, naraz ói giyói, Allah mani diye Allah. Há, Hozorote Bibi Fatima nizor cuaror atore hono gom no lager hoi lamai diye de no. Ó fordanocin ma boinain ókkol, aññí goijjó, dud fira uiththé. Dud fira uiththé, dud bic ói giyói, ar de ton for foijjé, dud fate tolla aste gori lamai diya. Yiánor mazé Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu naraz ói giyói. Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu nam muk kala gori dile. Hozorote Bibi Fatima rodiyallahu taala anha ye raite rait bor nizor cuaror fot dóri fare, nizor cuarore horai fare, nizor cuarore zein gori fare, for baite baite nizor cuarore bele razi gori félaiye. Beinna fojoror nomaz dua fori, Hozorote Bibi Fatima rodiyallahu taala anha Allar nobi rosulor dorbaror mazé giye. Assalamu alaikum hoi nizor babore zettót salam diye, Allar nobi rosule nizor ziyar uzu sai hoó de, "Ó zi Fatima, tui aijja for baite baite Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu tor berare, tor cuarore tui razi gori no faijjí bili. Aijja tui mor zi holizar tukura zi Bibi Fatima duniyattún entekal óiye bili, mui tor janazar mazé hazer no óitum, hazer no óitum." Ó samilla musolmanor maiyafua, morotfua naformani goijjé de no. Dud fira uiththé de tolla attan aste gori lamai diye de. Yiánor mazé Hozorote Ali sáb naraz ói giyói de. Ar raitor ebbar fót átot dóriyaré razi goríba de, de na fozorot. Ar cúndor gorí Allar nobi rosulor dorbaror mazé giyé, Allar nobi rosulottún zano óiye hotá yián. Ar nizor zore hoódde, "Ó zi, tor cuaroré tui fór faitte faitte razi gorí no faitte bili, mui tor baf Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame tui mani ziyór hoóde aijja tui entekal di jonaza no foittum, jonaza no foittum." Buzón né bazi ókkol? Nizor cúkaror ekkena hénot gera foribo, beci gera foribo. Nizor cúkar beci boro, beci boro, miyal lamba no óibo, arekkena hotá hoi furai diba. Bái onor muhtaram buzurg dosto, sair lombor mazé Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, mui hotá sairgánor mazé tinnán hoi beraiyum, ek lombor mazé nomaz, dui lombor mazé maiyafuainottún 30 ruza raká foribo, sair lombor mazé maiyafuainottún nizor cúkaroré taat gora foribo. Tin lomborot, sair lomboror mazé Allar nobi rosule hádis corifor mazé formadde, "Wa hafizat farjaha." Ó musolmanor maiyafua, tor ganoré alga furuc funottún hefazot gora foribo, forda gora foribo, tottún sair lomboror mazé Allar nobi rosule formaiye. E sairgán ham ze honó uggwá maiyafua duniyar mazé gorí fare, Allar nobi rosule hádis corifor mazé formadde, jonnot bele añctú hán dorozattún ziyán mone hoó yián bái jonnot zai fariba, alhamdulillah. Ó bái, din Islam ekkena gom né beci gom? Din Islam beci gom, din Islamor beci gom. Manúic uggwáttu bóle dud forani mager. Manúic uggwáttu ki forani mager de? Abdus Salam báire hoódde, Abdus Salam bái, añár lagóde dud dibo thaim no zai. Óiye. Beinna fozorot Abdus Salam báiye gurur dud dali, tattir mazé zade uggwá hañza zira lar furan lura asé de, íbar mazé bórai dud loi giyé. Aré re, dud ma goijjé de íbare. Óde Rahmot Ali bái, Rahmot Ali bái, dud ainní yián goijjé. Tóile íba duri laimmi dud loibolla, ubattí forani mager de, dud maga bicí de zuwa. Tóile íba uba lami bade hoóde dud kó, hoóde eriya. Ó bazi, tui endilla uggwá furan hañza zira, tattir zade lura loi niki añálla dud ainní de. Añí duniyar mazé bare dur borbad ói giyói ne. Uba hoódde no bái, faní taní kissú no zom, hondilla cúndor saf ar tottaza dud gali anó modde mui górot uddí no fara. Bái onor muhtaram buzurg dosto, lurar mazé dud asé de, faní sára háles dud, gai gurur dud, beci cúndor dud, dud honó hóraf óiye de no, lura hóraf óiye de, lura hóraf óiye de. Ó bái, dud gom asé, lura hóraf óiye de. Yá, yó din Islam duniyar mazé gom asé, din Islamore manoiya musolman duniyar mazé hóraf óiye de. Ó bái, Allar nobi rosulor zomanar mazé fozoror nomaz duniyar sair át ódde asé, Alhamdu Corif ódde asé, mani Idor nomaz ódde asé. Ó bái, Kul hu Allah ódde asé, Kuran ódde, hádis ódde asé, ulamaye kerame ódde, din Islam ódde asé. Gusolor foroz tinnán, uzur foroz sairgán, ín ódde asé, din Islam hóraf no, din Islamore maniya hóraf de. Dud hóraf óiye de no, lura hóraf óiye de. Dud, gai gurur dud ódde asé. Ó musolman, dud hóraf óiye de no, lura hóraf óiye de. Ki aijjó din Islam hóraf óiye de no, one adde mui hóraf óiye de. One hóraf óiye de. One adde mui hóraf óiye de. Din Islam duniyar mazé gom asé. Din Islam hóraf no. Hétolla bái onor muhtaram buzurg dosto, e din coriyot ódde asé, Allah adde Rosule Kuran adde hádisor mazé formai din ódde nizam duniyar mazé baki asé. Hétolla samilla maiyafuain ókkol, e nekkar maiyafuain duniyar mazé bekkúne toiyar goríballa cesta goró goi. Nekkar maiyafuainore cádi goríballa kucíc goró goi. Nekkar maiyafuain nizor fuainore nekkar adde dindar banaiballa bekkúne mani kucíc goró goi. Maiyafua nekkar óile nizor cúarore hédmot goríbo, nizor cúar hottór boro de yián kodor buzíbo. Bout manúic aijja waázottún sai, sai baade górot ziyá sára balur lon no faibo de bout zon asé. Mane ze, ere bout bura buri hotá górot zai sára balur lon no faibo de, aijja zargún te ata ata nira goribo de. Kiyá gom gom zin asé, keta kombol ille biri gúm dari idu uwa dudu uwa gohol loi. Mane, e beça ata utaire Soleiman Ali ze ziri dibo ne, ettú raita hotte ite morot de, lo ettú tuai dibo de. Ó bazi ókkol, kiyá góror uore banai no fari? Ibá de aboinna rogi de hoile, bái o mor muhtarom buzurgo dosto, tar sára balur tatte luwai, tuwai luwa foribo de musolman beci asé, tar sólo tatte luwai, tuwai luwa foribo de musolman ókkol beci asé. Kiyólla añára maa boinan ókkol añár hotá hoódde, añárar gunottún thík nai de tolla. Ó bái, raitor nizor di aile agoi, zai mari aile agoi, fini tili aile agoi. Alotti aiyó, zalotti aiyó, nizor bibi bái zoldi gori lura fani bole siril laman mazé aiyé óile. Ar nizor cuar gór banan mane tor óibo. Hendilla maiya boine mosarir kutta de, seng badek fani anibolla berare sara diya foribo ne. Sil baijja fai dilo.